それじゃあ行ってくるね。あ、その、目が覚めたんだね。気分はどう？体、痛いとこある？頭部に軽度の疼痛が認められますが、7号の稼働に影響はありません。え？あ、うん、そうなんだ。実は、その、私、あなたに謝りたくて。うん。あの時、あなたが乗ってるとは思わなくて。うん。あの、大丈夫？問題ありません。そう。それでね、もしよければ、あなたのことを聞かせてくれないかなって。その質問は具体性に欠けるため、7号には回答しかねます。ごめん、わかりにくかったよね。あなたはケベスの兵士？それともアグヌス？ケベス。アグヌス。そうそう。もちろん知ってるよね。肯定します。ですがその質問は認識に齟齬があります。ん？どういうこと？7号の所属はそのどちらにも該当しません。どちらでもないって。それじゃあ、あなた。メビウス指揮下、特殊戦闘機動部隊、通称、コロニーゼロ。あはぁ。メビウスを知ってるの？肯定します。じゃあ、私たちを襲ったのも。7号以下、コロニーゼロの兵士は、ウロボロスの抹殺任務を受けています。そんな、やっぱりこの子は、私たちの敵。でも、本当にそうなのかな？この子は私たちを襲った。なのに、どうしてこんな。さっきの話ってすごく重要そうだったけど、私に言ったらまずかったんじゃない？黙秘は命じられていません。そうですか。あ、そういえば自己紹介がまだだったね。私はセナ。あなたの名前は？ありません。え？名前に該当する情報を7号は持ち合わせていません。名前がないって。待って、それじゃあ、あなたがさっきから言ってる7号っていうのは。コロニーゼロの兵士に割り当てられる個体識別番号です。我々は、ケベスとアグヌスに属さない、非正規の特務兵士であり、公には存在しない人間です。よって、育成モジュールに登録されている個体情報の履歴も誕生の時点で破棄されています。あなた一体。尋問は以上でしょうか？待って、今の話あなたはおかしいって思わないの？質問の意図が分かりかねます。情報の保管を求めます。だからその名前のこととか人を番号で呼ぶコロニーなんて、そんな風に呼ばれて嫌じゃないの？あなただって私たちと同じ。質問の意図が分かりかねます。情報の保管を。セナ。おい、何か聞き出せたか？顔色悪いぞ、お前。何があったの、セナ。ミオちゃん、どうしよう。私。セナ、ひとまず落ち着いて話せる場所に行こう。
いいな。うん。J'attendais de récupérer la main. Bon anniversaire, Kane. Et bonsoir. Faut qu'on aille taper la discus. Attends. J'aime bien Senna dire déshumanisant. Alors qu'elle et ses amis sont des clones réutilisés à chaque fois qu'ils meurent. Ouais, mais bon, ça n'en reste pas moins des êtres humains. En tout cas, à première vue, quoi. Alors faisons le point. Tiens, il y a d'autres trucs d'ailleurs. Ah, il y a ça aussi. Bon, c'est ça qui nous intéresse pour le moment. Colonie Zero, ka. Tada no heishi janai to wa omotte da kedo. Mebius no nakama. Mada jōhō ga sukunai.もう少し探りを入れる必要がある。けどよ、相手は3機かそこらのひよっこだぜ。J'ai cliqué un peu trop vite, mais elle parlait de... qui faisait ami-ami avec les Mobius, hein. ねえ、セナはどう思った?え?どうって?実際にあの子と話してみて、セナはどう感じた?私は…ただ質問しただけだよ。でも私たちを襲ったはずなのに、あの子には敵意も殺意も話していても、本当にただ答えるだけで人と話してるって気がしなかった。見た目は同じでも私たちとは違う存在。そう思ったら私、セナ。なあセナ、率直な意見が聞きたい。彼女は俺たちの敵か？まだわからない。わからないから、もう一度あの子と話してみようと思う。どういうことだよセナ、今さっき怖いって話してただろ。そうなんだけど、それ以上に確かめたいって思うから。敵かどうかじゃなくて、あの子自身のことちゃんと。なるほどな。うん、それに勝手に出て行ったこともちゃんと謝らないと。なら見舞いと詫びを兼ねて差し入れでも持って行ってやるか。まっだったらセナのおにぎりなんてどう？おにぎり、蒸した米光を固めたアグネスの蛍光色だ。特にセナのおにぎりは塩が効いてて、訓練の後に食べると格別なんだよね。お前料理できたのか？できるよ、おにぎりなら。あ、でも肝心の米光がない。それならコロニーラムダに備蓄があるはずだ。ふーん。って、なんでそんなこと知ってんだ？イスルギ軍務長の好物なんだよ。そりゃ都合がいい。ちょっとばかし分けてもらおうぜ。みんな、あり。OK。on va quand même jeter un œil là-bas。
À tous les coups, en fait, le dernier gamin, il doit être planqué quelque part, là. Ou alors, il est dans une autre ville. Et du coup, la colonie lambda, je sais plus où elle est. Elle est là, parfait. Bonsoir Flat, comment ça va? On a quasiment toutes les colonies au niveau 4, je crois. C'est pas mal. Je m'inquiète pour Moraine. Shijima était un passeur d'excellence et maintenant il est parti. C'est vrai, mais que pouvons-nous faire pour elle? Nous ne sommes pas passeurs d'âmes. Apparemment, on peut améliorer nos armes. Oui, c'est vrai. J'ai vu ça quelque part. Peut-être une catanex. Je ne sais point. En fait, j'avais pensé que c'était avec cette quête-là. Le registre nos ponts. Parce que 7 nos ponts argent, enfin doublo nos ponts argent, alors qu'il y a énormément de choses à faire, je trouve ça un petit peu léger quand même. Donc à mon avis, soit c'est cette quête, soit c'est à la suite de cette quête, je sais pas si tu l'as faite. En gros, ça va nous débloquer d'autres trucs. C'est ce que je pense en tout cas. On va en profiter pour refresh le buff de bouffe. Mais non, c'est pas ça que je veux... Ah oui, il faut aller dans un camp, c'est vrai. Bon, tant pis, j'enchaîne. Tu l'as pas encore fait? D'accord. Vous voulez du mitri? Bien sûr, vous n'avez qu'à vous servir. Comme nous sommes très près de l'eau, la récolte est toujours bonne. Ah, je ne savais pas. Si vous en voulez plus, faites-moi signe. Maintenant, il nous faut juste un endroit où cuisiner. Elles ont meilleur goût quand elles sont toutes fraîches. On pourrait peut-être utiliser la cantine de la cité. Bah non, en fait. C'est nul, la cité. Alors, la teucar. Vive les allers-retours. C'est vraiment la quête de héros la plus éclatée pour le moment. Bonsoir Kendoza, comment ça va? On va passer par là plutôt parce que je crois que l'autre truc ça mène en bas. Ça va pas mal, merci. Hey.
待てセナ、今回は僕たちも同席させてもらう。え、でも。心配すんな、後ろで見てるだけだ。話すのはセナに任せるからよ。うん、そういうことなら。お邪魔します。ちょっといいかな。問題ありません。尋問の続きでしょうか。ううん、そうじゃなくて、この前は悪いことしちゃったから、そのお詫びも兼ねて今日は差し入れを持ってきたの。はあ、お腹空いてるかなと思って。おにぎりって言うんだけど。はい。私って不器用だからこういうのしか作れなくて。はい。でも味は保証するよ、ミオちゃんのお墨付きだしね。あ、ミオちゃんっていうのは。はい。あ、ごめん、よかったら食べて。食べます。どうかな。質問の意図が分かりかねん。おいしい？ちゃんと作れてるかな。一つ目の問いについては。おい、ほ、ほんと？よかった。二つ目の問いは、圧縮時の高圧力でやや硬質。怖い。でもそこがいいんだよ、食べ応えあるでしょ。同意します。え、このような糧食を7号は初めて食べました。コロニーゼロのみんなにも食べさせてあげたいと考えます。そうなの？特に9号は支給品の合成糧食に空いているようだったので、カロリー摂取量の多い3号もこれなら満足すると思われますし、懸念として塩分量を6号に指摘された場合、若干の調整を余儀なくされますが。何か？なんでもないよ、よければもっと聞かせてほしいな。了解です、説明を続けます。おにぎり美味しかった？その質問はすでに回答済みと記憶しています。私のおにぎり好き？肯定します。そう、よかった。また今度作ってあげるね。はい。普通に飯食って普通に世間話してるだけだな。今んとこ不審な点はねえな、妙な喋り方する以外は。もう少しセナに任せてみましょう。ねえあなた、名前がないって言ってたよね。そのように発言したと記憶しています。だったらナギリなんてどう？おお、あれ、それは何かの不調でしょうか？いや、そうじゃなくて、ナギリって名前はどうかなって話ね。論理が飛躍しています。合理性に基づいた説明を。そんな難しいことじゃなくて、ずっとあなたじゃ不便かなって。7号は、そう、その7号の何に、おにぎりを足してナギリ。後者の名称を採用した理由が不明です。それはさっきあなたがおにぎり好きって言ってくれたから。いやいや、セナさんよ、さすがにそれはないんじゃねえか。セナ、お前まさか頭ん中まで筋肉になっちまったのか？すまないセナ、僕には君を理解することができなかった。みんなひどい。いいと思うんだけどな。俺もそう思うよ、親しみがあるっていうか。うん、
も珍しいね、セナがそんなこと言い出すなんて。そうかな。んでもミオちゃん、私にはこの子もう、ごめんね勝手に変なこと言って。いや、規定上故障に関する特定の制限は設けられていません。ん？7号をどのように故障してもそれを拒否する権限を7号は持ち合わせていません。それってつまり、あなたをナギリって呼んでも構わないってこと？肯定します。肯定すんのかよ。よかったね、セナ。まだわからないことも多いけど、この子を7号って呼ぶのはやっぱり何か違う気がする。Et c'est pas fini。コロニーゼロより秘匿通信です。メビウスの執政官 F がウロボロスとの対話を求めています。あらバギャー、メビウスだって。7号の瞳を中継してそちらに回線をつなぎます。お初にお目にかかります。ウロボロスの皆様、私は F と申します。まずはこのような形でお会いする非礼をお詫びします。けっ、白々しいぜ、あたしらを殺そうとしたくせに。対話を求めると言ったな、今さらそんな余地があると思うか。皆様の不信はごもっともです。ですがそれを承知の上で、私は皆様に交渉を申し入れたいのです。交渉ですって？もしこちらの要求を承諾していただければ、我々はウロボロス抹殺の任務を放棄します。コロニーゼロは今後一切ウロボロスの行動に関知いたしません。そりゃいい、てめえらを信用できればって話だが。それでそっちの要求は？7号の身柄の引き渡しです。それだけか？それで俺たちと二度と戦わないっていうのか？はい、それが私の、ひいてはコロニーゼロの総意です。マジで言ってんのか？メビウスなら兵士の一人や二人簡単に切り捨てそうなもんだろ。確かに戦王な執政官も中にはいます。嘆かわしいことではありますが、しかし私はコロニーゼロがもたらす命の輝きをこの上なく大切に思っています。当然それは7号も同様です。だからこそ敵である皆様に無理を承知で交渉を持ちかけたのですよ。それって本当なの？おいセナ、今の話が嘘じゃないって本当に信じていいの？無論と言いたいところですが、言葉だけでは信用に値しないのも事実です。7号にコロニーゼロの現在地座標をと、我々はそこにいます。もし交渉に応じていただけるのであれば、7号と共にお越しください。居場所を明かせば信用できると？だとしても罠の可能性は捨てきれない。その時は7号の生殺与奪の権を持つ皆様に判断を委ねます。嫌な言い方しやがる。当然そのような事態は本意ではありません。望む楽は7号の帰還ただ一つですよ。7号。はい。コロニーゼロへの案内はあなたにお任せします。了解。7号。はい。みんなあなたのことを心配していましたよ。
それでは皆様、願わくば再び相まみえることを。執政官権限による特例措置として7号はウロボロスの指揮下に入ります。交渉の王妃が決定次第出撃命令をお願いします。これは思わぬ成り行きになったな。ナギリ、Encore ? Si vous décidez d'accepter le marché proposé, vous n'aurez qu'à me donner l'ordre de départ. Donnez l'ordre à Risette. Salut, gars ! Non, mais c'est vrai, Senna. Tu crois que c'est un homme de Sissé-Kan ? Bien sûr, c'est pas tout. Je ne sais pas si c'est un homme de Sissé-Kan, mais je sais.でも、もし、もしだよ、さっきの話が本当なら、もうナギリたちと戦わなくて済むし、何より、ナギリにも、帰りを待っている人がいる。だったら私は。いずれにしても、このままってわけにはいかないな。憶測を重ねて何もせずにいるくらいなら。いっそ状況を動かしてみるか。あるいは本当に話し合いで解決できる可能性もある。なあ、そのコロニーゼロっていうのは今はどこにあるんだ？アエティア地方、カプトコルヌ山麓。あれ、その場所って、私たちが連中と戦ったとこだよな。コロニーゼロの駐留地点はそのさらに奥に位置します。なるほどな。だからあそこで待ち伏せしてたのか。ただしルート上にはノキルア腐敗だまりがあります。 C'était donc ça derrière la colonie Omega en fait。 侵入すれば生命活動に深刻な影響を与えることが予測されます。それじゃあ、あなたたちはどうやってそこに？敵機兵の対環境防護機能であれば毒素を一時的に無効化できます。Ah, ça va être ça le quatrième truc pour se balader sur les cartes en fait. Tekkihei, te. Nagiri ga notteta are no koto? Kotei shimasu. Sono tame, mokuteki no suikou ni wa, tougai eriya ni hōchi sareta tekkihei no kaishū, oyobi. Nara, shūri wa Riku ni tanomou. Sore de kamawanai ka? Mondai arimasen. Shou ga nai mo. Koko wa hito wa danoi de ageru mo.それじゃあナギリ、しばらくの間よろしくね。了解。Est-ce que genre ça va être une monture? Peut-être bien en fait, hein. Ouais, te prends pas la tête, Shizen. Je connais ça. Région d'Aesia, ça va être au niveau supérieur. Yes, it is. Et j'ai bien fait de me balader ici, parce que du coup j'ai débloqué le truc.J'ai pas refresh la bouffe, ça m'embête un peu quand même. Tant pis.どうだ、リク、直せそうか？見た感じ、外装を修理すれば問題ないはずも。もう一丁上がりも。どうかな、動かせそう？動力ライン異常なし。
各種センサー良好。敵機兵7号機正常稼働中。大丈夫そうだね。それじゃあ案内は任せていい？了解。ルートを確保します。Immunité au danger. Vous pouvez désormais traverser des zones de terrain toxique sans subir de dégâts. Ok. Reset enseigne au groupe cette compétence de terrain qui permet de se déplacer dans un environnement toxique sans subir de dégâts. Mais nous, on sera à pied, quoi. C'est naze. Ils avaient là l'occasion de mettre une monture. J'ai pas l'impression qu'il y en aura, en fait. C'est vraiment très dommage. Attends, genre, c'est juste là-bas? Ah oui, c'est là, en fait. Ok. On va quand même refresh la bouffe. Juste ici. Ça marche, Susan. Bonne soirée. Alors, c'était ça. En fait, j'avais réussi à le traverser, le poison, mais c'était pas prévu comme ça, en fait. Ah oui, ils sont un peu hauts, en fait. Tu finis plus tôt ce soir ? Non, pas spécialement. Ça va être quand même un assez gros live. J'ai envie d'avancer, en fait. Il a l'air plus gros celui-là, non? Là, j'arrive pas à le cibler. Des fois, c'est chiant, ça. Ouais, il est un peu plus gros. Bonne nuit, Nana. Tu dors un jour sur deux en ce moment? Mais mec, tu dors 14 heures par jour, t'es pire qu'un chat. Des classes. Le suivant, c'est Noah Omiyo, Taïon aussi, en 7. Très bien. Yokoso, minasama. Kite itadakeru to shinjite imashita. Sotchi no nozomi dori, kanojo o tsurete kita. Sore de, dou suru nda? Nanago wa buji no you desu ne. 皆様の寛大な措置に感謝いたします。お約束通り我々コロニーゼロはウロボロス抹殺の任務を放棄します。今後一切皆様には危害を加えないと誓いましょう。はっ、口では何とでも言えるよな。コロニーゼロの兵士は命令に忠実です。一度下した命令には必ず従います。それに私個人としても皆様には敬服の念に耐えません。私たちの大切な7号を保護していただき、こうして引き渡してくださったこと、重ねて御礼申し上げます。おお、
そうか。なんか調子狂うな。ああ、そうです、7号。せっかく遠路はるばるお越しいただいたのです。彼らにコロニーゼロのみんなを紹介して差し上げては。了解。いや、別に俺たちは。どうぞ遠慮なさらずに。我々の間に信頼を築くには、まずお互いを知らなければ。ナギリはそれでいいの？失政官命令は絶対です。7号に意思決定の余地はありません。7号もみんなに顔を見せてあげなさい。きっと喜びます。それに4号もあなたのことを心配していましたよ。はい。Ça m'a l'air d'être le plus tordu des Mobius en fait, lui. 4号は7号の補佐役です。7号の不在時には代理として指揮を取る手はずになっているのですよ。要は副官みたいなもんか。ナギリってもしかして軍務長なの？一部語弊がありますが、その認識で概ね問題ありません。教えてくれてもよかったのに。そのような質問を受けた記録はありません。気づいたか、太陽。ああ、どうにも消せない失政官の態度もだが、それよりも鉄巨神だ。コロニーにあるべきものが存在しない。いや、そもそも俺たちの知るコロニーとは別物なのか。メビウス直轄の特殊部隊がここに来たのは早まったか。そうじゃないことを願うさ、セナと。セナが信じるあの子のためにも。まだまだ発見がいっぱいだね。おい、友好関係にあるコロニーを登録したよ。C'est que des gosses en fait. À première vue. Nanago. Yokatta. Bouge d'attan d'année. Yongo. Ijo wa arimasenka. Kotchi wa daijoubu. 10号と8号が任務中だけど、じきに帰投する。発言を訂正します。4号のコンディションに異常はありませんか？ああ、平気さ。4号はまだ戦える。ですが7号は何も悪くないよ。悪いのは戦闘能力の低い4号だ。敵機兵のリミッターを使わなきゃ4号はまともに戦えな。あ、4号。なんだ、どうした？おい、これってまさか命の火が。寒い。7号どこに。何も見えんの。4号は敵機兵にその命を捧げたのです。おい、そいつはどういう意味だ。敵機兵は命の火によって稼働します。動力たる命の火時計が搭乗者のそれと同期しているのですよ。待て、命の火時計だと？だとしたら敵機兵は？ええ、規模こそ違いますが、あれもまた鉄巨神と言えるでしょう。加えて敵機兵の火時計にはリミッターの解除機能が備わっています。
リミッターの解除。命の火を大量に消費することで機体性能を限界まで引き上げる機能です。ひとたび解放すればそれこそ一機の兵士が軍務長に被験する力を発揮する。この命のもたらす力こそが鉄騎兵の我々コロニーゼロの神髄なのですよ。そもそもコロニーゼロとは何だ？お前たちは一体何者なんだ？我々はいわばこの戦争の裏方です。戦況の操作、戦道工作、情報の統制、第三勢力の排除、我々が人知れず努力を払えばこそこの戦争は終わりなき均衡を保つ。そうして命の因果は巡る、すなわち世界の断りの存続、それこそが我々に課せられた使命なのです。そんなお題目のために彼らをあんなものに乗せているのか。結局お前も兵士の命なんて何とも思ってねえってことかよ。とんでもありません。私は彼らの命をこの上なく大切で何より尊いものと考えています。無垢な命の輝きが世界に通じて一つとなり、メビウスが目指す永遠の礎となる。褒めて。その崇高な行いに魂を捧げる彼らを見守ることこそ私の至上の喜び。なんと実に素晴らしいことです。皆様もそう思われ。もうやめて。さあ、これは失礼しました。そんなこともうどうでもいい。 Allez mouchez-vous les gars。 あんたなんかにナギリを大切なんて言う資格はない。今すぐあんたを倒してナギリをみんなをヒド刑から解放する。一体どうしたというのです？そもそも私に戦う意思は。本気で言ってんのかてめえ。どうあっても戦うと。交渉は決裂ですか。誠に残念ですが、やむを得ません。鉄騎兵各機に通達、リミッターの解除を命じます。7号、命令です。全戦力をもってウロボロスの殲滅を。ナギリ、聞いて、あいつは。了解。ウロボロスの殲滅を実行します。ナギリ、気持ちは察するが今は戦うしかない。セナ、各機は後方にて待機。なんだ。失政官に上申します。どうしました？7号、リミッター解除による戦闘行為は大量の命の火を消費します。各機の命の火時計残量から判断した結果、解除は7号機に限定することを提言します。なるほど。あいつもしかして仲間を戦わせないようにしてんのか。七号、あなたの気高き命の輝きに私は敬意を表します。わかりました。では執政官権限により命じます。鉄騎兵全機リミッター解除。あの野郎、どこまで腐ってやがる。ああ、7号、やはりあなたは素晴らしい。あなたの魂の叫びが永遠なる世界の結実に導くのです。セナ、まずはあの子たちを。うん、待っててナギリ、私たちが必ず助けるから。
Ah, ils sont pas mal quand même. Bon, ça va. Ils sont 53, donc c'est gérable. C'est des faux nommés en fait. Merde, j'ai pas d'autre île. Parce que je suis pas accompagné là. Je suis dans la sauce. Allez, tape. J'ai déconné. Faut que je change un perso, tant pis. J'ai jamais essayé le pirate des âmes en healer. Ça pourrait être une solution en fait. Prendre l'agro là. Les noix parce que il y a moyen d'enchaîner grave. Quand il y a le contrôle, ils font pas ça, mais nous on sait faire.最優先です。よっか、止めたよ、マギリ。命令です、7号。7号、一体何を。ロホ、ロホ、これは、な、7号。Wow, c'était le plus nul des Mobius.
願い、ナギリを、みんなを。ああ、執政官の戦死によりコロニーゼロの指揮系統は事実、今の7号には遂行すべき任務ももう私たちと戦う必要もない。ですが7号がウロボロスに敵対行動を取ったことは事実です。7号は相応の処罰を受けて叱るべきでは。ナギリは何も悪くない。私はむしろ感謝してるくらいだよ。感謝？それはなぜ？だってナギリはあの時私たちじゃなくて執政官を攻撃したから、ナギリが踏みとどまってくれたから私たちは執政官を倒すことができたんだよ。それよりも今はこれからのことを考えなくちゃね。不可解です。え？なぜそのように7号と話すのですか？どのような命令を受けてそうするのですか？なぜ7号は命令に背いたのですか？どうしてあなたを攻撃しなかったのですか？速やかな回答を願います。あるいは命令を求めます。ナギリ、7号はもうどうすればいいのか分かりません。何をしたらいいか分からなくて不安になるって気持ち、でもナギリにだって本当にしたいと思うことがあるんじゃないかな。そのような思考を7号は持ち合わせていません。なら一緒に考えようよ、あなたがしたいと思うことを。それは命令でしょうか？ううん、もう誰もあなたに命令なんてしない。これからはナギリがナギリ自身に命令するんだよ。はそれはもはや命令の定義から外れているのでは。あくまで例えだよ。たとえ。やはり不可解です。不可解ではありますが、ナギリが7号に命令する、そのように解釈すればナギリにも理解できるような気はします。ナギリ、おかしいでしょうか？ううん、そんなことない。だってナギリはもう自由なんだから。それでナギリは7号に何を命じるの？まず優先すべきは、したいこととは何かを精査し、その…なぎりらしいけど、難しく考えすぎだって。そういうことは、一つじゃなくてもいいんだし、なんだっていいんだから。なんだって、ですか？うん、なんだってだよ。でしたら…うん、何？今はセナのおにぎりが、ところであの敵兵だけど、やっぱりもう動かせないのか？否定します。あ、そうなんだ。エーテルシリンダーを応用した代替動力に切り替えることで稼働自体は可能です。出力は従来の日時計に劣り、リミッターの解除機能もありませんが、ナギリはまだ戦えます。そいつは頼もしいな。ならこれからも俺たちと一緒に戦ってくれるか？了解。敵兵7号機、
戦列に参加します。改めてよろしくね、ナギリ。Ça c'est fait. Bon, c'était vraiment pas la plus passionnante, mais la colonie zéro par contre m'intéresse d'autant plus qu'il y a une affinité avec. Hein. Une machine à tuer. Pour Senna, évidemment. Alors, classe de reset. Machine à tuer, rôle combattante, évidemment. Affaiblit les ennemis pour infliger davantage de dégâts. D'accord, c'est du debuff. Prolonge la durée des handicaps pour affaiblir tous les ennemis. Ça passe comme quête, on est relativement passif quand même. Et la manière dont le consul s'est fait buter, j'ai trouvé ça un petit peu limite quand même. C'était pas aussi épique que pour les autres. Mais bon, c'était à la hauteur du personnage, totalement lâche. Donc on va dire que finalement c'était pas si mal. Ok, il n'y a rien ici. Pour le moment en tout cas. En revanche, j'ai vu un truc s'allumer par là. C'est pas là. Plus 300 à chaque fois. Ça rigole pas, hein. C'est beaucoup, je trouve. À mon avis, ça a bien fait grimper le niveau de la colonie, là. Il y en a que j'ai toujours pas pu compléter quand même. Hein. Faudra que je focus la recherche des objets, peut-être avec les Féronis brisés. On a réparé, je pense, dans leur intégralité. Ouais, c'est déjà passé niveau 2, quasiment 3. Rien qu'avec ça. Ok. Du coup, ben on va commencer à apprendre cette nouvelle classe. Ah ouais, elle était en train d'apprendre le pirate des âmes. Est-ce qu'il y en a un autre qui peut le prendre? Oui, fort heureusement. Faut toujours en avoir un au cas où on bute un nommé. Ce serait dommage de passer à côté. Ah, ça a pas mal de points de vie quand même, hein. Par rapport aux autres classes, un petit peu plus. Enfin, les autres DPS. L'ogre a quand même pas mal. Hein. 5000 et quelques. Lui, 4000. Bon. Parce qu'il est niveau 10 surtout aussi. Enfin, je crois. Ok, next. Je sais même plus ce qu'il me reste à faire. Si, en fait, faut aller... Déjà dans un camp, j'ai des trucs qui me restent à faire.